Iamoto katongkonanna sia Bapak Medi, mandete kita kaboro' lako sia Mama Fitri. Sitaruna katongkonanna sia Rante, domai Leon, tu'tun kaboro' lako sia Ristan, mintu'na to lan Pasulun katongkonanna lan landang nomor 23 sae lako 29. Sitaruna katongkonanna sia Mama Andra, mandete tu'tun kaboro' lako sia Papa Rini. Sitaruna katongkonanna sia Nene' Pepri, to Lamba' tu'tun kaboro' lako sia Nene' Accang. Sitaruna katongkonanna sia Papa Rika, Leon, tu'tun kaboro' lako Rini, ba'tu Mama Accang, mintu'na to lan Pasulun ki katongkonanta lan landang nomor 3 sae lako 4. Kamban tu'tun metua, la umpasundun ki katongkonanta, dao Banua Marintin inan nomor 1, nomor 2, inan nomor 23 sae lako 29. Sitaruna katongkonanna sia Nene' Samri, To'long rampo metua. Sitaruna katongkonanna sia Agustina Salu, Strep Batik Ne' Urang, lan mai Salu Sopai, rampo ma'tanggian suru'. Sitaruna katongkonanna sia Nene' Predi, lan mai Tongko Sangalla' rampo ma'tanggian suru', mintu'na to. Kada. Kikua belanna makamban sangsiadiganta la rampo Marintin, la sisonda to langngan la umpamatua induk katongkonanna, tabe' tabukai ulang masuleng karara'ta. Takoka kalau dende mo esungan mai toli kisabu, iamotu katongkonanna sia Papa Medi, katongkonanna sia Papa Medi, mandetek, rampo membatu mali' lako sia Mama Fitri, la umpasundun ki katongkonanta dao Alang B, inan nomor 23 sae. Oh, iya. Lussu' ko. Lussu'. Sotorang tangabuan. Nakua aku batinku pangngo'tonan mario tumara' namorikkan indo' sayang nama'dadian liu kaboro'. Untampe tana kalua' umpembe lipusa. Ta'de mo rupanna indo' kedenni kasirampunan ilan dirapu tallangan. Kenna kita tu la tongan, kenna ba'teng talan liu tang tatangga pala male tang tabaen la tilean. Anta manu nala pandeke londong disondong petiro, anta ma'kukkua rokko anna bangun diong mai. Apa lalanna ga'tuan sunga' lambananna tinaran bamba penaa, tang la tagaragan ia malloi ba'tang, tang la takangkanan ia matau' puinaa. Lalan malutena nene' lempoan mabangkona to sipotau lino. Tontong disiosso'i nenne' disituran-turanan. Limbong siada'mi anak nadadian, tasik sipakilala bongsu nakianakan. Unnangkaran kada turu' umpabendan misa' bunganna. Dipabendanmi aluk pengkalossoran diong kalambunan allo. Dipatunannangmi sangka' pembawarasan diong kabotoan kulla'. Umpoparandangan aluk sangbara' padang. Umpopanikuan sangka' sitinti tedaenan. Tontong nasiosso'i nene' napon banan Ratu Mario anggapan taranakna padang di Mandete. Angganna to nataranak katongananna Puang Rambu Langi' lan dipangi pakapaanna, nabantangkanna lelena arring dilamba' lan di deata, situru' pantaranakna padang di Tondok Kiring. Angganna to untorroi potong sia nene' rere' pakapa tondok napobayu etan sia nene' sarongre to kulla' pura dipelendu'. Situru' anggapan taranakna padang di Mariali to dio padang di Tallu Borongna. To nasaladan sangka' natanan tallang marimbun di bungin to alloangina pakapaanna sui lalong lan di lempangan pakapaanna nene' unto lan di lengke to kulla' pura dipelendu'. Lan di tarongko pakapaanna nene' samara lan di rarukan to kulla' pura dipelendu'. Pakapasituru' pantaranakna padang di Se'pon to nabangkan pemalinna sia nene' mangnge to kulla' pura dipelendu', sipangalola pantaranakna padang di Sopai. Angganna to nataranaka pemali natanan tallang tulak allo to kulla' pura dipelendu'. Rampo torro marinting tu'tun unnisung madanden. Napeulangi ulang rara'na kamarintinan, naperenden bulawanni renden rara'na kamadandenan. Kumua karampoanta lan te allo totemo, kamendemeranta lan te kulla' tapemarassan. Tang la bangaran sangka', tang la pondokan paniguan. Belanna disedan sarangmo lako ba'bana lembang, dipemporean tali bangla' lako pentutuanna koli-koli rara'. Kumua ke denni ulang rara'na kamarintinan, inang la rampoki' umpopetanda marendeng batang dikaleta, inang la tu'tunki' umpopetua ponno tondon to batangta. Dikua, denna siupa' anta sitammu kamarendengan, anta sirumpa' kamasakkeran. Jadi tasitiro lindomo angga to ma'rapu tallang, tasipemantape rupamo kamma-kalima'na to sanglimbo kaluku. salu rara salu bukutu rampo ma'tangkean suru'. Tole kita salu rara salu bukutu rampo ma'tangkean suru', iatu la tasitiroan Itto sola Pong Accang. This is really a deep experience of Torajan culture. You can make association with the villages, the native. And sometimes from Toraja in the villages, the residents of the white people always call Balanda, means Dutch. And I told them, this is real Dutch. Because even, you know, because even Swiss, even German, they call Balanda, right? So Balanda. Foreigners call Dutch. But I told, I Belanna susimo arri-arrina indo', russe-russenna mendadian dikaboro'i. Kikua kitole tingga' rokko isungan makaraengta massola nasang. Pessangayokan omokan mengkara' rokko sulengkara' tangga mairi'. Angganna kita tu manda'pa sulengkara' dalan barung-barung datu. Makalima'na kita tu unnisu unnallen padatu-datupa lan inan pentuanginan. Kikua umbai mangkasiamiki' sitiro lindo angginna tu ma'rapu tallang. Sundun siamiki' simanta perupa makalima'na to ma'kapunan ao'. Anggenna te mai mana' sariunna kamarintinan sola tangke tang dilambi'na kamarandenan. Situru' bungkaran kalo siponno issinna sipanglola lawanna sigiran mambua tasak. Sola pelambaran di baulu sitambura'na pakapanna kapu' ma'lu.